hanta mignonnet penaos e tro ar bet gant Irio. Salut d'artout a digemermad ouid an abaden, newe. Azenar Irio e veho kaoz gant deus an istor braz. Eia a drugare da variant i deus kaset dem ur goulen. Zelom a sammes. A hanta daoust hag ar c'hell display gant dem doare an enep dispar. Oh, trugar ez braz dit Marion evit da c'houlen. Nehe an enep dispar a oa an ol luskadou, a oa enem zavet a enep an dispar gal evit klask adsevel ie an urskoz. Da larede had lakad a roue war e dron a rei flas endro dan nilis. Lardin tangi piou oa touez an enep dispar erien. Dagent a pen, ne oa an no blancet uel o doa terret deus France e 1600 na oa pevarugen, ganto e oa be savet un armé an divroidi. Hag ar emañ oa be jekouret gant broioù amezek wel Austria, Prussia, Medie, Brozoz a Brospagne. Anehe lo deus ar veleien a kalzig a beizantet, a oa displijet gant na lezenou nevez, a oa aet d'ober e breiz nehe ar chouanet. En ber a ber an enep dispar zo koz d'ur brezel diabarz a diavez, medie d'ur prantat kri bed les anved ar spon bras. Seturio e zim dan nanet evit gouzou d'un tamad iror penaos e oa c'hoarvezet an traoeno. Krogen mat e oa an trao bloavezh 1600 na oa pevarugen, torret gwirioù an o blancet diskleriet gwirioù mabden. Perdra da gontanti ar beizantet, ne ket gwir? Eia, meden gwirione oa bet tapet ar galout gant ar vourchijen, penou braz a c'herioù. Da skouer e fin 1600 na oa pevarugen, pa oa bet diberc'hennet an iliz deus e madou, e oan bet adprenet gant ar vourchizien e skoaz ar e baour a oa chomet paour. Hag eus en al oa be war lec'h e 1600 degape war ugen a na ket plijet d'ar gouerien. Distaget oa bet iliz brochal deus ar pap, hag ar veleien a ranket tou i fealdet d'an dispar. E breiz ugendregan epken eus ar veleien o doa asantet, tou erien a vez e gret deus outo. A real, ar veleien didou o doa ranket mondaguz a lies. Hag e 1600 daouzeg a pe war ugen, oa ed an treo war oasad evite. Hag e miz ebrel oa bet diskleriet ar brezel gant brochal da Austria hag e miz gwere da Prussia. Da neuze e veze gwelet en e bourien di a bar se pepler lois c'hwezeg e unan a voe prisoniet de mizeost, tammalet dehan be a redost da Austria. Hag adalek diskleriadur a republik gant ar govansion, dan neun war nugen a viz Gwengolo, oa be krinfet a lezennou ouzare, oa kontet da vean en e bourien di a bars. E miz gen ver 1630 a pevarugen e oa bet guillotinet lois c'hwezeg, met un darvouda leo e miz meurs en ar c'hwezet tan ar brezel di a bars var ar mechou a ker naonet a oa e kreiz ar jeu, mez o vont da velet an ahe diustu. Ken bozom. Eh, change teus deus ar pyjama marmous ma gred an audit? Nek po, je suis prenet teus anean. Ai ahat, meus ket gelet miret, daouzek bom bruderez bemdez, sure chilaouet e vezom. Guireo, var internet veze chilaouet nos deiz, men neo ket vel kredes. Euliet veze ar roud ar c'hanout kantor, dre veur a vod. Dagenta gant ar c'houkiz, a zigemerez epchoujal. A rezez o balizenou bihan, hag a heul tout da glikou, a da brenadennou en linen. Ah, ket mez istol ato a c'houkiz. Afin, dipan a ra... Memez ma nachez ar c'houkiz vez lezet titourou gant da verdeer, evel da choum l'ar hipe. Programouzo a zispen da roudou dre berz ar GPS. Tuzo da zivinout zo ken, piou a zarem predes, divar an ezogou kevreet eskichen. A renta kont ben ar c'hoaz? Ai, gant ar mon, hein? Goud eze vez prenet an titourouze gant stalioù evit krouid a brofil. Lakad anean e barz listenou, a gwerza aneo diouz ar c'hesk. Setu, ma resevez bruderez evit ur produt benag, sur e peguir zo betud hag a den dit o deus e brenet c'hoaz. Petamant teus klasket pyjama marmous war Google. Ouspenze man toel an aliez. Abaoe ma teus taoulet da evez var ar marmouzet e velez aneo e pepler. Kerbuanal toa gwelet ar brudereze a ra o kroaz. Evit berat, neus prouen vir ebe deve fez chilaouet gant da belgoumzer. Force penaos nen deus ket dizou meus ze evit gwerza traoudit. Ne meus ket am keuz.
C'est un énorme moment et Castel anduget l'air arwesus de sker en alnet mazezunan. Mais der blavis 1630 apevarugen neuske mui duget do vevament hasard neo-deut da vea hag ouspendaze un toulbar evit prisonia ar beizantet kenta a oa savet a enet dan dispar. Rag emis c'hwevrer 1630 apevarugen e oa bet diviset gant ar gonvention ten ad ar sort 300.000 den da vont da vrezeli da retter. Rezore evit ar beizantet ne fel ket deho mont. E machikoul e su an nanet en em vod 4.000 aneho hag a lakad an toulbar ar batriotet a reazo a du gant ar gouarnamant. Adalek ar poenze eo e krog gant emzavadegou un tammig e pepler e breiz kinigara ar brezel diabars tarza. A sedahe ur garten deus emzavadegou ar beizantet e miz meurs 1630 a pewarugen. Gwelet a rid he arreter hag ar gevred a zo bet tizet dreistol da la rede bro naonet a bro wenet. Giz neus kontet tangi bezom oa kroget an treoù an neun eg a viz meurs e machikoul. Dan daouz eg a viz meurs he 5.000 paysan a bak ker savenek. A dar bewarzek, 4.000 paysan o chaloubi gwenet. A goudeze dar 5 eg a viz meurs, 5.000 paysan roc'h bernes. Goudeze en em led an emzavadegou un tamm pelloc'h bro roazon, bro zanbriek, betek mont betek bro leon. Hag ar pezodidenus he zo ur roman ker diwar-benn d'ar voujou bro leon. Anvede, em gant ker gidu. Beskrivet gant lan inizan, kan la goude an d'ar voujou. Ma, da ziwal zo memestra neked ur gentel istor. Lan inizan oa ur belek gant menojou beleien e amzer. Da la rede, witan oa gwasoc'h a republikanet wit an djaoul. Medel leor aventurioù he a skrivet mat. Se da he tal war bon memestra da vean lennet. Nag en aonet tangi, par ar c'hoarvez war l'er? E kaitse evez kelc'hiet ker an naonet gant an emzavadegou. Difou par a repuidi deus a beptu patriotet ar gaset gant ar beizantet. E su bro an naonet medreistol vande hag en an geo e be savet gant ar beizantet en arme zo ken. Armée catholique à Roué. A Kenofen et mon Catalino à Charette. A Gafeldeo taput porz en naonet a gemeint do c'hortoz kaut chikour drevor gant ar zozon. E naonet deo gwal neret an dud rag neus kemet pe var mil den gward broadel e skoaz anterkant mil de stu ar vandeiz. A c'hoaz nike soudardet a vicher. Klasket evez goulen chikour gant Paris en an ar ganadet ninke gwest da dreuzi an armée catholique. Memestra eve ho kavet chikour gant kanklo hag a zo e pen armé arvor Brest hag a zigaz gantan 12.000 soudard ouz pen. Dan navarnugen a dan dregon a viz even 1630 a pevarugen evez taget ker an naonet gant an armé catholique. Deus ar retter, deus ar zu a deus an nors, don ar yon a ben da dizout kreisker memez met eno eve ho gloazet Catalino. Setu ar vandeiz e den eve ken en o fen a rang tehut kuit. Savete deo a republik. Eia zavete me kousten eus ker d'an demokratelez. Setu peronz he rannet ar gonvention boe mis Gwengolo 1600 a pewarugen. Trist trolat kanadet a zo. E ru en tu klei ar ganadet les anved ar venezidi. Jacobinet vegred dionte ie. Hag arrement neun menojou start hag adu hin gant ur stad kreizenet. Zoutenet hin gant an dilavreien. A reze zo tut deus ar bob armet an un komeret perz en dispar e Paris. Arrement zo republikanet daonet. A disfineun deus ar vourchigen hag a zo be pinvidiket blamour d'an dispar. Hag e glas en tu deo ar girondinet. Arrement zo republikanet ie med a fet ekonomiez hint adu gant lezen ar machat. A disfineun ouz ar galout kreizenet e Paris. Aneuze evit e chui e kreiz kanadet ar blenen. Arrement zo niverusoc'h, me ne ket gwaz kler o menochou. A hejan reon aliez etre an eltu pe egile. Setu witkad ar galout gonvention e rank antu deo pe antu klei tapout mouezioù are zo e kreiz. Beteg an ewe amzer 1630 a pewarugen he deud a ben ar girondinet da vean e pen ar gonvention e velse.
Medemiz ewen ar venezidi, buntet gant an dilavreien, a ziviz tapout ar galout. En ur brisonian lo deus ar girondinet hag en ur argas lodal. Lakadarion e plas ur gwarnamant a lezenou newe evit storm ouz enebourien a Republik. A kregir eon neuze, a neuze ar prontad les anved ar spon braz. E pen ar gwarnamant se, un den hag a zo brudet, Maximilien Robespierre. Goude behabet trechet e chole e miser e 1613 a pevaruget neo 10 ur zed avalach en armée catholique. Treuziar a liger soudard et mawez et da bugale ie betek pevaruget mil a dud en ol. Monarion varzu en nors, en ur blanta reuz er herioù républikan. Monarion varzu ne he Granville, en Normandie rag adare, e mein o c'hortoz kaout chikour gant brozaoz hag a c'helfe dilestra armou a soudardet eno. Pezo, n'inket da ben da gaout Granville. Monarion ne he varzu Le Mans, l'ermat tapon lam adare, a ne he mont da savenek e bro an nanet evit un em gant divez a hol, d'an driv ar nugen a viz kerzu 1613 a pevarugen. Échu d'avad gant an armée catholique kontarer etre anterkant mil pe 10.000 den a triugen lahet et touez ar vandeiz. Hag a rez o chomet beo a vo bachet amman e naonet. Hag e touez a re a zo en em denet e zeus unan hag en eus tapet brut da houde. Eia Georges Kadoudal an inie. Hez a dapo brud war l'er pavo e pen ar chouanet. Kouskoude oa ket tonket de an bean chouan. Eskolaj gwenet oa pa grogas an dispar e 1600 na oa pe warugen. Hag ewel ar pe brasan deus egen seurtet oa a du gant ar menojou newe. Me gant a lezen war ar veleien e 1601 eg a pe warugen. Hag ie ini an tenant ar zort e 1603 eg a pe warugen, no a janchet menojou haget da gaoud an armée catholique e Vendée. Goude em gant savenek oa distroet ar vro, menen ma da gen de c'helgan ar storm kus. Hag en da gret, well, ma vo gwelet bozom. Disrom bremañ d'an naonet de misere 1613 a pevarugen. Gwelet fall e oa republikanet d'an naonet gant ar Venezidi, o doa tapet ar galout e Paris. Rebechet deho be a redos deus ar girondinet. Setu penanz e oa bet digaset Jean-Baptiste Carrier d'an naonet. Ur meneziat daonet hag en doa evel kefridi lakad an urs da ren. Da la varo deo, d'an em zizober deus an ol Vendeiz prisonniet e ker medie en em zizober deus an ol re suspectet da vea aenep d'an dispar. Setu penanz e oa kroget ar spont braz e naonet ragegurionez Carrier ne noa ezom deus prouen e bet evit kas an dud da c'hiliotin egiz na veler amman. 3000 pem kan anterkant kondamnedigez da maro a voe kontet d'an ampoen. Ar c'hoaz ne gomzont ket deus ar milier ou a brezonidi Vendéat be fuzuliet pe beuzet. Rag Carrier en doa ejinet ur mod dilor evit lacha ar brezonidi. Kas aneo avagadou var al liger, toula ar bigi a losker aneo da veuzi. Ne ouer ki resis pe den zo be beuzet e mosse, met an historien na zav a du o lavaret e zeus bet meur a vil aneo. En tual da liger e veze kasedie soudardet republikan lesanvet e kolonenou an ifern. O fall oa distruj a c'heriadennou a laha kemenini oa a enep d'an dispar. Ur gwir lahadeg eo bet gant ouspen anterkant mil den lahet da viana. Kendechel a gwasad ara ar spont braz kaset en dro gant Robespierre. Estreget a roue lerien petamant ar girondinet o deus da gaout anwan. Force piou a c'hell beant tamalet a barnet d'ar maro. Zonjita, ouspen 30.000 den guillotinet etre misere 30 a pewarugen a mis gwere 40 a pewarugen. A memeuz ar ganadet deus tu Robespierre a grog da vean aonek. Setu penonz a ben a fin hebe arrestet dedro a dibenet Robespierre d'an neiz varnugen a viz gwere. Goude maro Robespierre etap a Republik ur stum newe. Grede gwarnamant neuze anvet d'ar mareze kuzul ren gant pemp renner kuit da gaout
unan nemeken ergalut. Ewit carrier, hag en doa rene d'ar spont braz et naonet, hemman vo condamnet d'ar maro a guillotinet ie e miskerzu pe warzeg a pe warugen. E keitse e breiz e kendal c'har chouanet da stourm ouz ar echlaz a republikanet un doare guerilla vez kaset ganto, monarion a vandenadou bihan d'ober taolioù brezel. Drouglahet e vez patriotet anavezet mad a beleien touerien ie. Rastella da rion nachan e l'er makavon a terrout kuit kerken evit mont da guzat. De gwirionez, ur brezel a sorse neo ket avalar. A goulenn ar a grons, pen o braz ar chouanet kaout chikour gant brozaouz hag a zo ene bourien daonet da republik. Setu penonz d'ar zeitek a vizeven 1650 a pe varugen e lor ur floda deus brozaouz. Bigi brezel, leun a bourvechou, a armou hag a zo dardet, medie leun a francichen hag a oa divroet da ba oe derou an dispar. An vedeo a c'hont dervili e pen an arme officiel ze arme an divroidi. Disreiaran ganit diustu a zenor evit kont a kaoz de ze a sambes. E koste kiberen oa deiziet an dilestradek. War an arvor etre an orion a gwenet, oa ur 5000 chouan benag o hortozne. An eus met amman e kraon l'er penteor e oa jomet un nebeud republikanet. D'ar ben varnugen e oa digwezet ar bigi, met dervii e pen arme an divroidi noa ket kredet dilestrad diustu. Amzer gollet. E wel just, drag e keit seo doa bet amzer a republikanet dem brienti. Muur mui a zoudardet a oa oton deus ranvroioù al, din dan urs ar general hoch. Daou zervez da c'houde e voet dilestren e karnak roet e vez o armoud ar chouanet met dervii ur vez c'hoaz noa dispriz evito a nefe leket dehan chikour an eho muioc'h. A setu penonz oa be skarzet ar chouanet deus o flasou gant ar republikanet. Evel se, a neus e ranket kilan betek ar gourenez amman. Hag e keit se e oa jomet arme an divroedi da rouzan war an drezen. Hag a ben ar fin e oaet arme an divroidi da gemeret ap kreon l'er pen teor, amman met sahet e oa an ol chouanet da divroidi ar gourenez. Hag a ben kreiz mis gwere e oa ugen mil republikanetal deho. Eia dan nugen avis gwere e kas hoch e zoudardet war graon l'er penteor e kreiz an noz. Setus karzan ra a rouelerien, a bountanne e fons ar gourenez e vese. Lo da zeu a ben da vont da gaout de bigi en dro hag a real a veho prizoniet, met ne kebe paket an nol chouanet da zenor. En an ur strolanne a oa jomet e zahaou a deud oania ben neuze da dechout a drugare dan ini a oa en ofen Georges Kadoudal a dare. Daouz de c'huitaden ekiberen neket a chug an ar chouanet c'hoaz. Bremañ hinstag deus arme gatolik ar roue hag a zo rannet dre departamanchou. Kadoudal hag a zo e pen arme gatolik ar morbien neus da ren war ugen mil den bennak ket memestra. Met e miskerzu 1650 a pe war ugen, he laket Lazar Hoch e pen arme republikan ar c'hornok. A hennz a gompren he gwell ur tremen dre finesa kentor wit gant an ners. C'est dahe prometira leuskel obue d'ar chouanet a santo nom rentan. C'est dahe emize ven 1650 a pe varugen nom rent Kadoudal ie. A nekedachu, blamour ma c'hoarve un darvoudal c'hoaz e Paris. Emize brel 1657 a pe varugen e oa be votadegou e France. Gant a roe lourien e oaet ar maout. Kemese ne blij ket d'ar c'huzul ren ar gwarnamant d'ar poentse. Gervel a ra an arme da alobi Paris a lakad a ra arresti ar ganadet roue e lour a nulla ar votadegou. Ne oa ket gwellor evit diuni ar chouanerez. E bro naonet daouz da lazerez bet e 1630 a pe warugen he beo mad a tao an arme gatolik. E mizer e 1690 a pe varugen, nom vod pen ou braz an arme gatolik, a di babrean mont da dagan kreisker naonet. O fal neked a loubi naonet, me kentar ober anwan da republikanet a diskwel hing warzao a tao. Met pa glevon he skampet kuit general a republikanet d'ur gefridi en ul lechal e tevizon a loubi kreisker. C'est dahe dan nugen a vizer e 1690 a pe varugen e tifoup e kreiz an noz
Dao vil chouan benaket da a loubi a l'er. A setuneze in davon noirs u toulbar bouffet da ziebi ar prisonidi. A skampet kuit en ol, yar a dibestik. C'est da hetangi a chuganin mazan mictro e bronanet, ken eus tu? Allez, allez Chumsiulta, en amzerme en tele oa ket tud adremen ar bruderez zo ken. Ah, ben a fin. Blov echou deg a pevarugen, din dan dueur vez Club Dorothée, vez e gwelet bruderez evel. Hey, Astro Shooter de Tommy, c'est un vrai flipper. Je lance ma boule. Wow, génial! Met red eo gouzout e ranke ar chadenou prevez douja da reolenous triskenan. Ne c'helen kemont dreiz da zaouzeg minut bruderez dreur. Da lava red eo, din dan dueur vez, velen var dro c'hwezeg minut bruderez. Muioc'h egedout, sur. Gwelet evo. Krogom gant an eurvesik var YouTube. Gant daou video a dregant minut pa kant prerol ou evel. Aranta, fanchtaroe, c'hant peus gouzout pegemen et al var hoto, kit var. Bon, tu zo tremen dreistok goude pemailen. Me do hont varo ger video, mem eus tra adare. Aranta, fanchtaroe, c'hant peus gouzout pegemen et al vokaz, kit var gwerz goudeze man kevelerien a YouTuber. Ur minut an terbenag, et tre tout, din an un eurvez, et sav da 3 minut dugen a vruderez. Se da zo kalz ne betor egedou, me... Gotosta, TikTok brama. Ahe, var dro pem dregant var nugen eus ar videoioù a zo bruderez eno. Zapiaran an dan vrasa. Met paket vezant gant lod memestra. Masel er outo pemailen, ke messe ara 11 minut an terbenag a vruderez var TikTok. Da larede, un eg minut an terkan et tre tout. A me oa c'hwezek, me zo trer. Met me zo bedisko edin kantadou a brodioù a zeredin, hag a c'hell an prena en ur c'hlik. Ehu. Chila orez, pigit. Gouzout a ouiez relentena €4,000 dus karton d'avam. An un togi digouedon mahe e miser e 1600 naontek a pewarugen. A chugan an eneb dis par neketa. Ya gant un taol stad adare emiz du tapet ar galout gant Bonaparte. Hag a chugan ar chou an erez, blam de nem gant diwe an koste. Gwenet e miz genver 1600. Ya a souezus a tra. En ar velet pegen karet de yo a kadou da lebreiz, en doa kiniget Bonaparte ar plas a general en e armée France, nachet e oa bet gant kadou da level just, met ne oa kedet vare leve. O nan had e 1600 pewar, e oa et kadou dal betek Paris gant ar zonj a ouzan skrapaden Bonaparte de davean Napoléon. Met harzet oa bet a rog don a ben. An ehe kondaonet d'ar maro a di benet zo ken d'ar bemwar nugen aviz genver, goude be an bet nachet ar gras bet kiniget dean gant Napoléon. Selta unan a oa chomet feal de venochou betek pen, setu mignon e dechu eo gant an abaden emichans o pot desket kalzik a draou. A dizale nem weli mendro. Evel just.